Pritisak mi skočio, nešto bi umočio, al ne smije masno, masno je opasno. Doktor mi zabranio, čime sam se hranio, jedi raznih trava, kao da sam krava. I šećer mi skače, ne smijem ni kolače, alkohol ni blizu, upadam u krizu. Doktor kaže jasno, dok ne bude kasno, ne smiješ jesti slano, slatko, alkohol i masno. A sve jedi ostalo, a šta mi preostalo, samo supa makaroni, jebali ga oni. Moći masno, još ako je kasno, pritisak na 200, pa u hitnu smjesta. Neću jesti špinat, doktoru inat, sve što meni brani, on se sa tim hrani. Sve na njemu lila, ima viška kila, koliki mu je stomak, ja sam spremnim momak.